Jadi awak lah dangko deh. Dah. Kajaran, Mak. Pocik lah kalanjang. Apo lah buka ka mano, Bet? Manukik ko ateh ni. Oh, lah tibo ateh, eh. Oh, lu dah panjang tu tibo. Dah. Alai lu rio, eh. Tapak. Lomak rio tu. Eh, buleh, Bang. Salah anjiang situ tadi, eh. Itu awak apo tu? Iyo. Di situ lah, tampek awak duduak-duduak tadi. Ini jalan-jalan.